Linuh sané pusatipun ring Lombok Utara taler mawasana kaon majeng wewidangan ring Bali. Silih tunggilipun ring SD Negeri 5 Tamblang, Buleleng. Sangkaning linuh ngrusak genténg saha témbok sekolah irika. Tempat duduk yang betul. Linuh sané pusatipun ring Lombok Utara rahina dibi, kajantenang taler mawasana majeng wewidangan Bali, rumasuk Kabupaten Buleleng. Sangkaning linuhé ageng, ngrusak kawéntenan genténg saha témbok sekolah ring SD Negeri 5 Tamblang. Manut Kepala Sekolah SD Negeri 5 Tamblang, Luh Sukarmi, sangkaning linuhé dibi, wewangunan pamekas ring silih tunggil ruang kelas, genténg saha plafonipun rusak. Antuk punika, wewangunan irika sané rusak sangkaning linuhé dibi jagi kabecikang saha genténg wiadin plafon sané runtuh karesikang. Para sisia jagi mlajah ring ruang perpustakaan. Saya Kepala Sekolah SD 5 Tamblang, karena kerusakan seperti ini, maka antisipasi yang saya telah berikan kepada anak-anak itu adalah belajar di lapangan dulu. Setelah itu, kemungkinan karena ruang perpustakaan bisa difungsikan, mungkin saja sebelum ada perbaikan akan, kelas 1 akan kami ajak untuk belajar di perpustakaan untuk sementara. Semoga kondisi kami cepat direalisasi karena ini menyangkut juga keamanan dari siswa-siswi kami di sekolah kami ini. Luh Sukarmi ngwewehin, siosan mawasana kaon majeng wewangunan sekolah, linuh taler ngrusak mes guru sekolah sané nampek sareng wewangunan sekolah. Luh Sukarmi ngaptiang mangda sané rusak irika prasida digelis kabecikang, mawinan pamargi paplajahan irika prasida mawali sakadi jati mula. Tim Liputan Bali TV.